Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hukia dan ceritakan anna rajulan satemene wong lanang minal majusi saking majusi. Karena ana apa si rajul iku ya duru mubeng al muslimina ing atase pira-pira wong Islam. Wa yaqulu lan ngucap sapa si rajul. Ma iku apa? Mana qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam utawi makna qaulin kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itaku dia sirah kabeh. Firasat al mukmini ing sandarane wong mukmin. Pakana ana apa si muslim ya dzakuru iku nutur lahu itu si rajul tafsirahu tafsire fala yakna'ahu maka ora nerima apa zalika mungkon muslim hatta sehingga intaha tumka ila ba'dil masyayikh sebagiannya pira-pira guru minas sufiyati kang bahasa sufi was'alahu mangka takon ing syekh faqala berkata sapa syekh lahu marik si rajul makna utawa manane mau iku takot to'a nyenta nugel sirah azanaro ing tali ala zikam ala wasatika ing atase wetenge sirah tahta saubika sak sore pakaiane sirah. Faqala berkata si rajul sadaqta bener sampean hadza utawi iki iku maknahu maknane wa aslimulan taslim wa taslim maksudnya wa aslimulan percaya wa aslimulan taslim atau percaya wa qala sayyi rajul al-ana ya saiki araftu sapa ingsun annaka satemene panjenengan iku mukminun wong kang mukmin wa anna lan satemene imanaka imane panjenengan iku hakun bener. Diambil dari kitab Ihya Ulumuddin. Ada seorang Yahudi yang tidak memahami di antara di sekeliling atau dikelilingi oleh orang-orang mukmin yang tidak memahami apa namanya hadisnya Kanjeng Rasul. Yang dimaksud dengan takwa itu yang seperti apa? Dan orang-orang mukmin ini memberikan makna dan tafsirnya, di mana belum apa yang dijelaskan oleh orang-orang biasa itu belum diterima oleh orang Majusi ini. Katanya beliau kepada guru-guru orang-orang yang ahli sufi. Maka berkatalah si ahli sufi ini yang dimaksud itu adalah orang yang takwa adalah yang tidak meninggalkan sandarannya. Maksudnya sandaran itu adalah agamanya, itu maksudnya. Orang yang takwa tidak meninggalkan sandarannya. Sandaran yang dimaksud itu adalah agamanya. Dia tidak pernah meninggalkan agamanya. Maksudnya kalau tidak meninggalkan agamanya, ya tentunya apa-apa yang ada di dalam agama, syariatnya, paham? Perintah dari agamanya itu yang dimaksud untuk tidak meninggalkan agamanya. Kemudian si orang Majusi mengatakan benar, yang diterangkan oleh kamu itu adalah benar dan saya salut apa yang kamu katakan, saya menerima dan saya menyaksikan bahwa kamu itu betul-betul orang yang beriman secara nyata. Oke. Hukia diceritakan an Ibrahim
Al-Khawasi. Ibrahim Al-Khawasi kala berkata kuntu ana ingsun Baghdad ing tanah Baghdad. Di Irak ya Baghdad itu. Ibu kota Irak itu Baghdad. Fi jama'atin ing dalam sak golongan minal fuqara isak itu dapir wong fakir. Fil jami'in dalam jamaah. Fakbala maka madep apa syabun seorang pemuda thayyibun kang wangi area hati ambune hasanun kang bagus apa wajuraye bakal tu ngucap ya sahabi maring batur ingsun maring sahabat ingsun kabeh ya kau tumibali maring ingsun ana setengah kelakuan iku Yahudian wong Yahudi pakuluh mutawis kabehane ashab iku karihu pada sengit dari kaya mungkana sab bahara itu maka metu ingsun mahara jalan metu sapa sapi pemuda mau Tumaraja mangka kari-kari balik sapa sisab sapi itu pemuda ilaihim maring ashab maring batur-batur ingsun waqala sapa waqala lan berkata si sab si pemuda tadi berkata ayu saya dines wiji-wiji wala berkata sapa syekh guru ping dalam fakta somuhu maka isin pala kholan juat gemes alaihi menyatasi ashab Pakolo berkata sapa ashab lahu maring si sab Kola berkata innaka setemene sira iku Yahudiun atau Yahudiun wong Yahudi Kola berkata Pajaani mangka nekani ingsun wa akabba lan gegem ala yate ing atase tangan loro ingsun wa balalan nucuk mencium rosi ing ndase ingsun wa aslim lan nerima Wakolalan berkata sapa sab Najitu nemu kita fi kutubina ing dalam tulisan catatan kita an-nasadiq ya setemene batur la tuhti ora luput para satau ing sanggarane fakultu ngucap ingsun amtahana nguji ingsun al muslimina ing pira-pira wong Islam Fata amal tuhu maka ngangen-ngangen ingsun in ashab fakul ngucap ingsun ingkana lamun ana him dalam kene jamaah sotikun sebagai teman kang benar wong kang banget temen bener ya tapi hadhi taifah maka ing dalam iki golongan li annahum karena setamane mau kabeh si golongan iya kuluna berkata sapa golongan hadisah ing ceritane Kanjeng Rasul ceritane Allah hadisah ing ceritane Allah subhanahu ma suci Allah wa yaqra'una lan pada mengaca kalamahu ing kalame Allah tegese maca Quran wala bastu ya nyirawu ingsun alaikum ing atase sira kabeh palamma sumangsane aqwala ningali alai ngatesun apa syekh guru wa tafarasalan nyanjarakan fi alimtu indal mure ingsun ana ustane mau iku sotikun benar kala berkata wasara lan dadi apa syab ucapno mau mimpi baris sufiyati saking gede-gede pemimpin atau orang-orang sufi di mana ada juga diriwayatkan diceritakan seorang pemuda yang bertanya kepada orang-orang muslimin, kepada orang-orang biasa tapi tidak bisa menjawabnya. Maka bertanyalah, ini cerita yang kedua sama sebenarnya di atas. Ini menguatkan.
bertanya kepada saya atau gurunya, kemudian gurunya menjawab dengan baik dan benar, akhirnya dia menerima dari Islam, kemudian akhirnya dia menjadi seorang ahli sufi. Padahal tadinya dia itu adalah orang Yahudi. Hukia dan cerita yakin an Abil Hasan, saking Abul Hasan Ad-Daraji, anna usatamana Abil Hasan, wala berkata Abil Hasan, qasadtu naja ingsun Yusufa ing Yusuf bin Al-Husain Al-Wazari min Baghdadi ana ing tanah Baghdad li ziarati maring ziarah wassalamu alaihi lan aparane silaturahmi wassalamu lan menyampaikan salam alaihi ing atase Yusuf. Falamma sumangsane dakal manjing ingsun ar-ra'i ing tanah ra'i kungtuana ingsun iku as'alu takon ingsun anu saking Yusuf fakulin min sa'al tahu mangkawi saban-saban min sa'al tahu ya ing pitakonana ingsun anhu saking mau kala berkata man ai tegese sayun sewiji-wiji tamalu agawe ing sira bidzalika kelawan mengkono-mengkono mau apa zindiku wong kafir zindik padha yiku mangka rupak sadri dada ingsun hatta sehingga azam tu neja sapa ingsun alal insiraf ing atase bubaran ingsun tumakul tu mangkangat apa ngucap ingsun fi nafsin dalam awak dheweke ingsun qad jitu teman-teman teka sapa ingsun hadza tariqa ing ikilah dalan kulluhu sepabiane tarik kalau akola mangka ora kidik min an saking setemene arahu ningali falam azala mangka ora gingsir ya as'alu takon ingsun anhu saking Yusuf hatta sehingga dahal tu manjing ingsun alaihi ing atase umay Yusuf di masjidin ing dalam masjid bahwa utawi si Yusuf iku qaidun wong kang lungguh fil mihrabi ing dalam mimbar pengimaman mihrab itu fil mihrabi ing dalam mimbar atau pengimaman wa baina yaday ana ing tangan loro rajulun utawi wong lanang wa biadilan ana ing tangane si rajul mushafun utawi mushaf. Maksudnya mushaf itu Al-Quran. Di kedua sisinya ada seorang laki-laki yang sedang membawa Al-Quran. Alaihi ngatasi Yusuf di masjidin dalam masjid yang wahwa utawi si Yusuf iku yaqra'u maca Quran. Faizan maka temu-temu huwa si Yusuf iku syaikhun ana seorang tua bihi kelawan si aparane Yusuf hasanun kang bagus apa wajuraye walihyatulan jenggote. Ini lagi menerangkan tentang Abi Hasan pengen bertemu dengan Syekh Yusuf. Dia belum tahu Syekh Yusuf itu seperti apa. Ketika ketemu di rumahnya nggak ada, akhirnya bertemu di masjid. Ketika di masjid dia berada sedang dalam keadaan terduduk. Kemudian diapit oleh dua orang laki-laki yang membawa atau memegang Al-Quran. Ketika dia memberikan salam mendekati beliau, maka tiba-tiba dia itu artinya maksudnya ketika melihat ternyata bahwa Imam apa namanya tuh tapi Yusuf Syekh Al Yusuf ini adalah orang yang ganteng wajahnya, seorang yang kakek-kakek yang udah tua tapi yang masih ganteng.
bersih. Gitu. Hasanul wajhi walihyati fasalam tu. Fasalam tu maka uruk salam ingsun. Assalamualaikum. Alaihi ingatase Yusuf. Fakbala maka madhep alaihi ingatase ingsun. Kemudian beliau menghadap kepadaku. Waqala berkata min aina. Min aina saking endi. Akbal tamadhep sapa sira. Fakul tu ngucap sapa ingsun min Baghdad. Kamu dari mana? Kamu dari arah mana? Saya dari Baghdad. Faqala berkata Yusuf. Wama lan iku apa? Allazi utawi ja akan teka bika lawan sampean. Fakul tu ngucap sapa ingsun. Qasad tuka lisalami alaik. Terus kamu mau apa datang ke sini? Kata Yusuf, saya pengen bertemu denganmu dan mengucap salam kepadamu. Faqala berkata sapa Syekh, lau anna fi ba'di hadzal buldan, lawan nyenta anae sebagiane ikilah negara. Qala berkata, laka kedua sira, yaitu insanun manusia akim jenengaken menegakkan indana anak insan dengan kita hatta sehingga tastari tuku laka maring sira daron ing umat au jariyatan atau amat wadon akana anatah anak yakudu ngukuhakan sira zalika mengkono tekad anil maji'i saking teka maring kene. Fakultu maka ngucap ingsun mamtahani mamtahana ma'an tahoni sapa Allah Gusti Allah bisain min suwiji-wiji min zalika saking mengkono mau ora nyoba maring ingsun sapa Allah Gusti Allah bisain kelawan suwiji-wiji min zalika saking mengkono mau walau imtahani dan lamun nyoba Allah ing ingsun ma ora anak kuntu ana ingsun adri ing weruh ingsun kaifa yaiku kaya apa aku nu ana ingsun sumakola berkata sapa Syekh limari ingsun atoh sinu anatah bagus sirah antakula nyenta ngucap syai'an ing siwiji-wiji. Faqultu maka ngucap ingsun na'am nggih. Faqala berkata sapa Syekh mau hati fa ansa'ta aqulu nekana nasira aqulu tumandang ingsun. Kemudian aku berkata setelah bertemu dengan Syekh Imam yang beliau kehendaki, si imam tersebut mengatakan kamu datang dari mana? Saya datang dari Baghdad. Terus mau ngapain kamu kesini? Saya mau mengucapkan salam kepadamu. Oh begitu ya. Terus kok kamu bisa ada di sini? Saya mau tanya sama kamu. Gimana? Silakan. Kalau misalnya kamu diuji, seandainya kamu tidak bertemu denganku, tidak bertemu dengan saya, sampai kamu misalnya di sini bertempat tinggal di sini, sampai punya rumah, apakah kamu masih akan terus mencari saya dan akan datang kepada saya? Kata dia, walaupun Allah Ta'ala menguji aku dengan ujian, maka tekad dan keyakinanku untuk datang kepadamu akan tetap aku jalankan. Gitu. Saking pengennya ketemu sama Yai. Saking pengennya ketemu sama Yai sama ulama. Kemudian Syekh Al-Hasan ini memberikan semacam nagoman. Ini nagomannya. Ra'aituka ningali panjenengan
tabni kang bangun sira daiman hale selawase fi qati'ati ing manggon ingsun walau kuntu lan lamun ana ingsun za haramin ing duweni keteguhan ati lahadam tu ya yaktine ngerubuhaken ingsun maing barang tibni kang bangun ingsun ka ini kaes temena ingsun diiku-iku kelawan panjenengan walai tulan menawa ingsun iku afdhalul luwih bagus apa kaulikum pengucapan sampean panjenengan ala eling-elinga laitana menawa muga-muga kunna anak kita Iza laita nalikana iku berharap ingsun layagni nyenta ora sumuge kala maka berkata sapa Abul Hasan faat bako manggon apa al mushafa ing mushaf walam yazalan ora kemurun yabki yaiku wong kang nangis hatta sehingga ibtalat sehingga ngeraksa asumba teles apa hatta ibtalak sehingga teles basah teles itu lihyatahu ing jenggote Syekh Yusuf wabtalalan teles apa saubahu pakaiane hatta sehingga rahim tahu welas ingsun min kasrati bukai saking ake nangise cuma kala maka kari-kari berkata ya bunaya talumu mada sapa ahlun ahline ara'i tanara'i yaquluna kang pada ngucap apa Yusufu utawi Imam Syekh Yusuf apa zindik wa kafir zindik hala utawi iki ana utawi ingsun min salat til ghadwati saking salat esuk aqra'a netepaken bil mushafin dalam mushaf Quran sumatak turun nyata ora tetes min aini ora netes min aini saking mata ingsun ketrotan ing tetesan Akad komat lan teman-teman jumineng isun al qiyamah ing jumenenge alaya ing atase ingsun lihadzainil baitani karena sebab ikilah bait loro itu ya ini nazuman, dua nazuman ini. Ketika orang tersebut bertemu dengan kiainya, kemudian diuji oleh kiainya, kemudian kiainya merasa bahwa tekadnya itu luar biasa, akhirnya beliau diterima sampai menangis, sampai kiainya nangis, saking artinya orang tersebut punya jiwa untuk betul-betul menerima kebenaran. Paham? Terus Hakia dan riwayatakan anak saban anak wong enam karena anak sesab iku yushabu mbaturi ya menemani aljanida anak yang ngomong janid ada yang janad Imam Janidi atau Janadi atau Imam Junaidi. Fakana ini pengucapan aja. Fakana anak, iku anak. Idza sami'a nalikane mirungu syai'an ing siwiji-wiji.
Mina zikri saking zikir. Yus aku kang berteriak. Pakola berkata lahu maring si wong apa al janaidi. Yoman ing si jeneng dina. In fa'alta lawan agawe si pasira dari kemungkono-mungkono teriak maratan ing saambalan ukhra kang sejen lam tusahibni maka orang baturi ingsun bakana maka anak badha zalika sawise mungkono-mungkono mau yat batu nyegah nafsu ing awak dheweke hatta yak turu sehingga netes mingkul sya'ratin saking saban-saban rambute minhu saking sisan kotratan ing tetesan apa maun banyu walaya za'akulan ora mbengok ora teriak faktia dan ceritakan annahu yasa temene sisab mau iku ihtanako betungkul yauman ing sijeneng dina lisaddati dobtihi maring bangete lungguh li nafsi maring awak dheweke fasahako maka meraung-raung syahqatan ing raungan fantasako maka dadi sigar apa kalbu atine sisab wal tafat lan rusak nafsu ing awak dheweke titik haka dan ceritakan anna ahlas sin yaitu ahli Cina seorang Cina wa ahli Rom lan golongan Rom tabahu lan pada pamer baina yadai antara kelorone ba'dil muluk ing sebagian yang raja yung sinu kang luwih bagus apane sonaatan ing baguse ngukir sonaatin naksi ing baguse gawe ukiran wasura lan gambar pastaqarra maka jadi tetap itu maka ditetapkanlah itu apa Ra'yul Malik. Ra'yul Malik itu perintahnya raja ala an ayyusallima nyenta dan syarati ilaihim maring kabeh mau sifatul yang kisi yaitu nyenta sifatnya ngukir sopo ahlusin minha saking ahlisin ikut janiban ana ing satu sisi wa ahlur Rom dan ahli Romawi janiban di sisi yang lain saling pamer keunggulan bahwa mereka masing-masing punya orang yang ahli dalam mengukir atau menata ukiran, gambaran, relief. Nah, iya tak namanya? Nah, relief. Mengukir dengan gambaran-gambaran. Orang Cina merasa saya paling pintar. Orang Itali, di sini kan Rom, nggak ada Itali, belum ada Itali. Dulu pakai Rom, itu. Sin, ya orang Cina. Ini orang Cina dan orang Italia ini mengadu ketangkasan, mengadu pintar. Kemudian ada salah seorang rajanya, seorang raja, kemudian mengadu di antara keduanya. Dah, saya ngasih syarat, kamu ngasih gambar ini disetujui oleh kedua belah pihak.
menggambarlah mereka dan mengukir. Yang satu sebelah kanan, sebelah sisi, sebelah sisinya adalah orang Italia. Begitu. Wa yurahilan campurakan bainihima antara karone. Hijabun utawi aling-aling. Di antara keduanya dikasih penghalang. Yamna'u kang nyegah apa satir. Itla'u kulli fariqin. Itla'u kulli fariqin ya nongol itu maksudnya melihat. Nah, melihatnya salah satu di antara keduanya. Makanya dikasih hijab. Jangan sampai pada nyontek gitu. Lihat. Alal akhara ingataskan saja. Artinya di antara keduanya dihalangi agar jangan sampai saling contek. Fafuila mangka agawe ya zalika mengkono mau apa ya sonaan risk artinya mengukir dan menggambar ukiran dengan gambar yang bagus. Fajama'a mangka ngumpulaken sapa ahlur rum minal asbah minal asbahil gharbiyah minal asbahil gharibah minal asbahil gharibah saking piro-piro gambar kang aneh, bentuk yang aneh, yang lain daripada yang lain. Main barang layan hasiru ora keringkas apa mak wadaholalan manjing sopo ahlu sin golongan orang-orang Cina min ghairi sidghin saking ora beresak dari gambarannya waqbalu lan madhep siapa aparane si Cina ya jilluna kang mengkilat jani bihim ing seiringane yang sebagiannya wayas kolunahu lan pada menggosok falamma sumangsane faraho selesai sapa ahli Romawi odonya dipanggil sapa ahlu sin anaum setemene sira kabeh ikut kod farahu wis pada pragatta selesai aidon kalimani fa'ajabun maka kaget ajib apa al-maliku raja ning kaulihim saking ucapane sapa rum wa annahum tawisirum iku kaifa kaya apa farahu pada pragat minan naksi saking ngukir min ghairi sibkin lawan tanpa kejelasan. Fakila diucapakan wa kaifa lan hale kaya apa faraqtum ragatakan sira kabeh an ghairi subghin dengan tanpa gambaran atau kerusakan cacat. Faqalu berkata ma iku apa alaikum ngatasi sira kabeh irfa'u ngangkat sira kabeh al hijab ing hijabe para faulah mangka ngangkat sapa si Malik memerintah maring pekerja untuk mengangkat hijabnya
Aidon halimaning fa'ajabu. Fakila kaifa faragtum, tadi udah ya. Farafau mangka pada ngangkat. Wa idzan tiba-tiba bijanibihim saking sisi yang lain ya tala'u mencorong minhu saking ukiran apa ajaibun dengan ukiran yang sangat luar biasa ajib. Apa sonayu kang den gawe arumiyat kang bangsa golongan Romawi ma'aziyadati israkin serta tambahe mencorong wabarikin lan mengkilat iza kana nalikane anak konsoro teman-teman dadi kalbir ati kaya dene cermin saking mengkilatnya seolah-olah bagaikan cermin. Al mujallawati kang den gosok atau dikilatakan likasroti tafsili saking akeh gosokan fazadada maka tambah opo hasanun baguse dan bihim ing pinggire bimazid taskili kelawan nambahe gosokane mau titik. Oke, dan ceritakan anak Ilyas Zuhara pertela lirahbi maring rahib. Faqala mangkala apaqala berkata sapa Ilyas lahu maring faqala mangka berkata lahu maring Ilyas sapa ar-rahbu rahib. Ayu utawi endine akhlakun nduweni akhlak sapa bani Adam yaiku bani Adam awanun kang luwih nulungi lak kemaring sira nanti dulu sebentar. Hukia den ceritakan anak iblis Zoharo menampakkan diri si iblis ini sama rohib. Kamu tahu rohib? Apa ya? Pendeta. Kemudian dia berkata, sopo si rohib, ayo akhlakun bani Adam. Di manakah akhlak? Sesuatu yang baik menurut pandangannya si setan, si iblis. Awanun luwih nulungi laka maring sira. Ola berkata sapa si iblis, Al-haddah in keras atine. Fa innal abda mangka sak temene hamba. Idza kana nalikane anak sapa si hamba mau hadidan kang keras atine. Qalabdahu mangka aku akan membalikkan kama kaya oliyeh yukalibu malik sapa asabyan bocah cilik al-qarrata ing sepak bola. Maksudnya ing bola, saking gampangnya. Ada iblis ketemu sama pendeta. Kata pendeta, tingkah apa? Ini akhlak itu tingkah. Tingkah apa dari Bani Adam, anak-anak Adam ini, yang mana tingkah tersebut membantu dalam pekerjaanmu? Kata si iblis, kalau orang tersebut hatinya keras, maka orang tersebut akan lebih gampang untuk ditaklukkan ataupun untuk dijerumuskan, kata si iblis, karena keras kepalanya. Ini cirinya kalian, ini keras kepala. Ya, dikasih tahu sekali, ya masih begitu. Dikasih tahu lagi, iya masih begitu. Nah ini tandanya orang yang keras hatinya.
Telinga mah dengar, hatinya kamu keras nggak dengar. Ingat-ingat kata setan, orang tersebut, orang yang seperti inilah yang paling gampang untuk diajak bersekutu dengan setan, dijadikan budaknya. Iya, karena dia ngapain lu? Sekarang gua dong. Oh, gua mau sekolah apa enggak? Gua mau tidur atau enggak? Karep gua. Lu siapa? Ah, ini. Ini tingkahnya siapa? Tingkahnya iblis. Karena iblis paling gampang membalikkan hati orang tersebut untuk dijadikan budaknya. Gitu. Dia dibela sama iblis. Begitu. Suruh sekolah nih, suruh sekolah, pura-pura tidur. Begitu. Entar, sekolah. Ya kayak gitu. Ini contohnya. Diingatkan. Ya, mau dikasih tahu suruh sekolah, malas nggak kira-kira. Nah, makanya orang yang selamat itu adalah ketika orang yang bisa mengalahkan dirinya sendiri. Mengalahkan diri sendiri itu anak-anak maksudnya adalah bisa menekan hawa nafsunya. Yang paling gampang contoh nih, saya mah males, pengennya duduk, dipaksa jangan duduk, saya harus berdiri. Nah, itu namanya orang bisa mengalahkan diri sendiri. Saya mau males, mau ngaji, maksa, kan gitu. Udah males udah, saya tahu, kan gitu. Udah biarin, saya harus berangkat, saya harus ngaji. Nah kayak gini nih, ini susah anak-anak. Nah kalau ketika kalian menancapkan hal tersebut ke dalam hati kalian dengan kebenaran, maka kalian akan mendapatkan kebenaran. Akan seperti ini bagus. Tapi kalau kalian kalah sama diri kalian, maka yang akan menguasai hati kalian adalah paham? Nah iya, kamu belum tahu bentuknya kan? Jangan macam-macam di sini. Situ aja tuh ada. Aku nggak percaya. Ntar saya hadapin lagi. Kamu siapa? Siapa namanya? Nanti saya kasih tahu tuh nanti. Gini. Saya tinggal ngomong, datengin itu anak itu. Kalau enggak lagi tidur, bawa aja geret. Mau coba? Jajal nanti kalau nyoba jangan teriak, jangan nangis, jangan ngompol. Nggak percaya kamu. Nah itu di situ. Iya memang rumahnya di situ dari dulu juga sebelum ada Kiai dibikin pondok itu juga dia tempatnya di situ. Ya cuma kan dilihatin sama apa di sini kan gitu. Dia baik-baik, dia anak-anak pada ngaji dia ikut ngaji. Iya. Orang saya lagi duduk dia bawa kitab. Kan gitu saya lihat, wah bagus ngaji. Terus ngeliatin ke saya, ya tenang aja saya bilang. Apa-apa. Ngaji sama anak-anak tuh, sama anak santri kalau sore. Ngaji sama Kiai ikut. Kamu nggak lihat? Maunya kalau misalnya kamu di tengah-tengah terus ada bau-bau wangi, nah itu ada dia. Hokia diriwayatkan An-Rasyid Harun Ar-Rasyid Jamu Arba'ati Atibba mengumpulkan 4 seorang ahli dokter, 4 dokter. Yang pertama Atibba'u Hindiyin, seorang dokter dari tanah Hindustan, dari India. Yang kedua Larumi dari Italia. Yang ketiga Iraqi, yang ketiga dari Irak. Wasawadi, yang keempat dari Saudi Arabia. Waqala berkata soko Imam Harun Ar-Rasyid, Liyasif nyifatakan sirah kullu wahidin maring saban-saban sirah kabeh, saban siji sirah kabeh minkum saking sirah kabeh ad-dawa
ing tambah. Tambah itu obat. Adawa ing obat. Allazi kang ladaa ora ana penyakit fihi ing dalam kene dawa. Pakola maka berkata sopa al-Hindi, bangsa Hindi, adawa utawi obat allazi kang ladaa ora ana penyakit fihi ing dalam kene iku ing ndi ana ing sandhi ingsun huwa mau iku al-hilaj uras minggu apa al-aswadu kang ireng. Waqala lan berkata al-Iraqi, dokter dari Irak, huwa iku hubbun. Hubbun itu demen, cinta. Nah itu yang gak ada obatnya. Penyakit yang gak ada obatnya ya cinta. Cinta itu kalau sakit gak ada obatnya itu. Ini kata dokter dari Irak. Ar-Rasyad Al-Abyadu kang putih. Wa qala lan berkata sapa Ar-Rumi, dokter dari Roma mengatakan, wa mau indana ing sanding ingsun iku al-ma'u al-har, air panas katanya. Wah, rada ngaco kan sini. Masa banyu panas? Wa qala berkata As-Saudi, dokter dari Saudi Arabia, wa kana ana apa adawaun iku alamahum, pengetahuan alime al-ihlalij ba'dal ma'iddah ya'uz apa nih? Nanti dulu. Yang fasu kang apa rane ngempongaken apa al-ma'iddah tu ngerusak iki perut. Wa hadza utaliki kudaun sebagai penyakit. Wa hubun utawi deman arasya tukang banget. Yazlaku melayutakan, menenggelamkan atau apa melenakan al-ma'idatu ing wadah, ing waduk perut. Wa hadza utawi iki kudaun penyakit juga. Wal ma'ul har utawi air kang panas iku yurhi ngendorakan al-ma'iddata ing perut ngeteng. Wa hadza utawi iki kudaun penyakit juga. Kalau berkata sapa kaum, kamu mengatakan ini penyakit, nah, kamu sih sendiri apa jawabannya? Kama indaka maka utawi apa indakana sandinga sira. Pakola berkata sapa atiba'us sauda, dawaun utawi obat allazi kang ladaa ora penyakit ma'ahu sarta si dawa indi ana ing sanding ingsun yaiku alla takula yen tak ora mangan atau amu panganan hatta tastahihi sehingga kempong. Yang nggak ada obatnya itu adalah ketika kita makan terus lapar. Udah nggak ada obatnya yang makan itu. Coba kamu dalam keadaan lapar, di depan kamu ada makanan. Udah ini, udah kamu tuh bingung, nggak punya pacar, nggak mertua yang pernah, nggak siapa, udah. Yang kamu ingat adalah makanan yang ada di depan. Gara-gara apa? Gara-gara lapar. Wantar fa'alan yang orang angkat yada ke tangannya sirah anhu saking to'am wa anta utawi sampai atau sirah ikutasi wong kang pengen panganan pakolo maka ngucap sapa si kaum sodaka iya bener kata dia kata si kaum. Titik Ihya Ulumuddin diambil dari kitab Ihya Ulumuddin. Hukia dan ceritakan anna ba'du ahli hadhihi taifah yaitu sebagiannya ahli Taif. Taif itu ahli kaum lah jamaah. Marokang liwat birohib anak ing rohib. Tadi rohib apa? Ndek. Pada karahu nutur bihali ing tingkah kadane wa tama'alan tama menginginkan fi islamihi ing dalam islami si rohib.
Wa tarokalan tinggal ma ing barang huwa itu ma alaihi ngatasi si rahib. Minal ghurur saking bujuk. Fakalamuhu maka ucap nerima fi zalika ing dalam mengkono-mengkono mau. Kalaman ing ucapan kasiron kang akeh. Mukjizatan sebagai mukjizat. La takunu ranana illa angin linabiin atau nabi au sotikin atau teman. Faqala maka berkata lahu selahu maring si sapa si rahib apa as-sofiyu wong kang ahli sufi. Fa'in tawitu lamuna kempong ingsun khamsina yauman ing pira 50 dina. Ini ada yang kelewat ya? Wa tama'a fi islamihi wa taraka ma huwa alaihi fil ghurur. Fakalamu fi dzalika kalaman katsiran. Ila anqala lahu ar-rahib. Nah, ini si rahib mengatakan bahwa pendeta nih maksudnya. Kata si pendeta, enggak ada mau nabi siapapun kata dia yang sehebat Isa. Oh. Yang lain enggak ada yang jawab. Kenapa Nabi Isa itu hebat? Karena Nabi Isa itu berpuasa enggak makan selama 40 hari. Terusin bacanya. Ini dibaca baru saya terangkan. Arba'ina yauman wa inna zalika mungkono mau iku mukjizatun sebagai mukjizat. La takuna langoranana illa apa namanya linabiin aw sotikin. Faqala lahu sapa as-sufiyu fa in tawaitu khamsina. Bagaimana kalau seandainya saya berpuasa 50 hari? Begitu. Tatrokanakah anatah tinggal sira ma ing opo anta utawi sira alaihi ing atase ma wa tadkhululan manjing sira fi dinil islami indillah ing apa namanya agama Islam. Gitu. Wa ta'lamu lan ngawari annau satemene si rahib annau satemene mau iku hakun perkara yang bener wa annaka lan satemene sira iku ala batilin ing atase wong kang batil. Kemudian si rahib mengatakan qala na'am, oke. Begitu. Fajala sama kalungguh. La yabroha ora gengser illa sehingga haitsu sekirane yarahu ningali sapa si rahib hatta tawa sehingga sampai puasa kempong khamsina yauman ing 50 dina. Sumakola maka kari-kari ngomong wa azidaka nambahi sirah aidon halimaning. Cobalah kamu tambah begitu. Kemudian si sufi ini menambah dari 50 fatawa ila tamamis sittin. Maka mereka atau beliau menambahkan sampai 60 hari enggak makan. Fata ajaba maka gawok ajib si pendeta ini. Fata ajaba maka gawok ajib sapa ar-rahib minhu saking si sufi wa qalalan berkata ma kuntu orang nana insun azunnu nyana saya tidak pernah menyangka sedikit pun kepada kamu ana ahadan karena satemene ana wong siji yujawizukam bisa ngeliwati melampaui al-masih yaitu Isa al-Masih. Fakana maka nazalika ing mengkono mau keadaan mau iku sababun menjadi sebab Islamahu Islamesi rohib Islamesi pendeta. Dia pikir tidak ada orang yang akan mampu berpuasa nggak makan selama 40 hari. Ternyata di umatnya Nabi Muhammad Allah Ta'ala memberikan izin sama sufi, ya sufi wali. Seorang wali bisa tahan nggak makan sampai 60 hari. Runtuhlah dia.
kekaguman dia kepada Nabi Isa alaihissalam. Kata dia, tidak pernah sedikit pun aku menyangka ada orang yang mampu melewati laparnya Nabi Isa. Ternyata ada, bahkan sampai 60. Akhirnya dia masuk Islam. Haka dan ceritakan anna rajulan temen wong lanang. Soda kang berburu. Kun baratan ing manuk kumbura. Qolat berkata sapa manuk, ma turidu, ma ing apa turidu ngarepaken antasna nyenta agawe sira bimaring ingsun. Qala berkata sapa si pemburu, azbahuka isun arep nyembelih ira, azbahuka arep nyembelih isun ing sira, wa akaltu kalan arep mangan isun ing sira. Qala berkata sapa si manuk, wallahi demi Allah, ma'asfa ora marasakan sira, marasakan ingsun min kaumin saking satu kaum, wala asba'a lan ora margakan, tidak mengenyangkan, minjuin saking lapar, walakin akan tetapi nek alimuka aku akan memberikan kau pelajaran salah sehisolin ing telu pira-pira kehasilan. Ya salah mau iko khairun bagus laka maring sirah min akli di aparane berbanding daripada mangan isun, min aklin saking mangan isun. Amma anapan utawi wahidatun utawi siji fa'alamuka mangka meruhaken ingsun ing sirah, wa ana utawi ingsun fiya dika ing dalem kekuasaane sirah. Wa masania anapun yang kedua faida sorortu wa idza sirtu maka dadi ingsun ala sajarati ing atase wiwitan. Wa amma salisa yang ketiga iku faida sirtu dadakan ingsun alal jabali ing atase gunung. Qala hati maka nekaken ingsun al-ula kang pertama. Qolat berkata sapa si manuk, latul hafanu maka aja getun sira alama nyatase barang pataka ing pote sira fakolaha maka sepi sira palama sumangsane sorot dadi apa manuk ala sajorati ing atase wiwitan. Qala berkata hati nekaken asani hati kang kapindo, la tusaddiqunna nyenta aja nebaraken sira dimaklan barang layak gunu kang ora bakal tinemu ana usah temene mak yak gunu kang tinemu sumatorat maka mabur sapa si manuk pasorot maka dadi alal jabali ing atase gunung. Pakolat maka berkata sapa si manuk, ya syakio he wong kang celaka lau zabahtani lamun nyenta nyembelih sira ing ingsun la kharaj itu maka orang akan ingsun min hawasilati saking teliye ingsun. Teli itu apa ya? Apa? Ini tembolok. Min hawasilati saking tembolok ke ingsun. Durrataini ing mutiara loro. Zinatu kullu Zainatun kullu durratin kang timbangane saban-saban permata mau iku isruna 20 apa miskolan timbangannya. Wala berkata fatu ala syafatihi maka dimasukkan ke dalam ini mulutnya paruh. Batal hafulan parweh. Wakola berkata hati nekana sira asali sata kakapun telu. Kolat berkata antau tai sira kon nasitu teman kelalen ingsun isnata ini ing perkara loro. Pakaifa
hal kaya apa? Biruka ngabarakan maring sira bisalisati kelawan perkara kakam teluk alam anatah akol ngucap insun lah kemaring sira latul hikunna nyenta dua getun sira alama ing atase barang patah kakampot maring sira wala tusaddiqunna nyenta aja getun sira bima kelawan barang layak kunu kang ora tinemu ayakuna nyenta ana tenemu ana utawi insun ikulah midaging insun wadamilan getia insun warisilan lare insun lare itu bulu warisilan lare insun bulu layak kunu ora nana isrina ing 20 miskolan apane bobote pakai maka hale kaya payakun anak usulati ing dalam tembolok isun opo zurrotani mutiara loro kulla wahidatin utawi saban-saban siji iku isruna 20 miskolan timbangane sumatorat maka mabur fadhahabat maka lunga sapa si manuk hadza utawi iki misalu perumpamaan li farati tamiil adami karena sebab ketomaane keserakahane anak-anak Adam artinya keserakahannya manusia untuk menguasai semuanya sehingga dia dibohongi oleh seekor burung. Titik. Haka Ana Abul Hasan wallahu a'lam.